Taba engwe ya bobedi hape e re hlokomela mona lapeng la bobedi, ngwana le yena o batla ho tseba, o botsa motswadi wa hae hore mme njo etse hore na hobaneng ha o thwe re se ke ra bapala le bashimane. Hey, mme wa lapa lena ke tau man, mme wa lapa lena wa halefa lapeng lena la bobedi, o bontsha hore ke itse bananeng bashimaneng ke yona karabo ya e fang ngwana ye. Ngwana o batla ho tseba lebaka hore na hobaneng bashimane ke bana jwalo ka rona, hobaneng ha o se ke ra bapala le bona ebile e le thaka tsa rona re kena sekolo kaofela. Lebaka ke le felletsang ho thwe nna kapa rona re se ke ra bapala le bona. Mme wa hae o re o bua jwalo ka tau, ke mme ya bohale, o re banana ke itse ho wena bananeng bashimaneng tloa pela ka mona. Ke karabo eo a e fang ngwana wa hae. Jwale potso ke hore na motswadi wa ka, ha bana le dipotso ba batla dikarabo, rona re be re ba ditau baneng ba rona re lebeletse eng ka hosane? Ke ka ho bana ba rona la ba hlaelwa ke dintho tse bohloko, ba hlaelwa ke mathata, ba tshaba ho tla ho rona ba re jwetse. Hobaneng re hlolwa ho tsena tse nyenyana fela tse qoqehang, tseo e leng moqoqo hore o ka fana ka karabo fela hore ngwana ka ke hurisitswe jwalo, ho thwe ngwanana ha eme monyako, kapa ho thwe banana ba bapale le banana ka lebaka lena le lena le lena. Re hlola fela ko fa bana bona dikarabo. Se rona re se kgonang ko halefa, ko phamisa maikutlo, ko swabisa bana ba rona. A re kgutleng batswadi, a re kgutleng, nako e sa le teng.